Ce soir, je serai votre guide dans un voyage hors du temps, à la découverte de l'une des plus remarquables déesses de tous les temps. Héra, déesse du mariage, des femmes et de la famille, et reine des dieux. Nous suivrons le fil de sa vie, faite de puissance, de beauté, de chagrin et d'amour, depuis sa naissance jusqu'à son mariage avec Zeus, le dieu du ciel et l'un des plus puissants de tous. Nous passerons aussi de doux instants avec elle, dans la paix et la lenteur des jardins des Hespérides, où Héra s'est peu à peu transformée en la déesse que nous connaissons aujourd'hui. Avant de commencer notre voyage de ce soir, je t'invite à t'abonner à la chaîne YouTube pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires apaisantes. Héra naquit peu après la naissance de l'univers lui-même. Enfant de la Terre, fille du grand titan Cronos et de la titanide Rhéa. Elle était la sœur de nombreux dieux puissants. Hadès, Poséidon, Déméter, Hestia et son futur époux, Zeus. Mais peu après la naissance d'Héra et de ses frères et sœurs, le titan Cronos apprit une chose qui allait tout changer. Selon le destin, l'un de ses propres enfants le renverserait. Obsédé par le pouvoir, par le contrôle qu'il exerçait sur le monde, Cronos ne pouvait supporter cette idée. Et malgré les supplications de son épouse, il prit une décision cruelle. Il avalerait ses enfants, un par un, avant qu'ils n'aient la chance de grandir. Mais Rhéa, elle, aimait ses enfants plus que tout, plus que le pouvoir, plus que Cronos lui-même. Lorsque Cronos réclama son dernier-né, Zeus, Rhéa lui tendit une pierre, enveloppée dans des langes. Le titan, sans se douter de rien, prit la pierre entre ses doigts et l'avala tout entière. Satisfait, convaincu d'avoir évité le danger, il poursuivit sa vie comme si de rien n'était. Mais Rhéa avait un espoir. Elle croyait que Zeus, un jour, sauverait ses frères et sœurs, y compris la brillante et sage Héra. Elle envoya Zeus, en secret, sur l'île de Crète, lui murmurant de devenir fort, de grandir et de revenir un jour pour libérer sa famille. Et ce jour vint. Devenu adulte, Zeus retourna dans sa patrie. Grâce à une ruse habile, il fit boire à son père une potion qui le fit vomir. Cronos recracha d'abord la pierre, puis un à un, tous les enfants qu'il avait avalés. Alors commença une guerre longue et épuisante. La vieille génération des titans, menée par Cronos, contre la nouvelle génération de dieux, menée par Zeus, les Olympiens. Cette guerre fut connue sous le nom de la Titanomachie, la guerre des titans. À la fin, les Olympiens triomphèrent. Cronos, ainsi que la plupart des autres titans, furent envoyés dans le Tartare, où ils ne seraient plus jamais vus. Et ainsi, Héra fut enfin délivrée, libérée dans un monde nouveau, lumineux. Mais contrairement à ses frères et sœurs, elle ne fut pas élevée sur le mont Olympe. Selon certains récits, Héra grandit dans les jardins des Hespérides. Et ces jardins étaient un lieu d'une beauté inégalée. Les jardins des Hespérides
formait un vaste domaine luxuriant, loin, très loin du monde des mortels. On disait que c'était l'endroit le plus merveilleux de toute la terre, et seuls quelques rares êtres, divins ou mortels, étaient autorisés à y pénétrer. Les Hespérides, ou nymphes du couchant, y résidaient. Elles étaient les gardiennes du crépuscule, incarnation vivante de la lumière dorée qui glisse doucement sur l'horizon et caresse les montagnes à la fin de chaque jour. Elles incarnaient parfaitement leur rôle. Belles, calmes, contemplatives, joyeuses, les Hespérides étaient les nymphes du couchant, pleines de grâce et de lumière. Leurs cheveux allaient du blond fraise au roux profond et lumineux. Leurs vêtements semblaient tissés de soie et d'or, brillant à chaque pas délicat qu'elles faisaient dans les allées du jardin. Chaque soir, avant que Nyx ne fasse tomber la nuit, elles ouvraient le chemin, travaillant à l'unisson pour peindre le ciel et la terre d'un voile de lumière miraculeuse. Le jour, elles se prélassaient dans les jardins, profitant des rayons du soleil comme s'ils les nourrissaient, comme s'ils faisaient partie d'elles. Elles savouraient la vie pour ce qu'elle était, pleinement, profondément, comme peu d'êtres au monde savaient le faire. Et il faut dire que c'était chose aisée dans un lieu aussi merveilleusement beau que celui des jardins. Le paysage, fait de collines ondoyantes couvertes de pins, était parsemé de lacs immobiles, dont la surface toujours lisse miroitait le ciel comme un tableau parfait. Jamais un souffle de vent ne venait troubler ces eaux claires. Et au coucher du soleil, grâce aux gestes délicats des Hespérides, les lacs se transformaient en toiles d'or et d'orange. Des rivières dévalaient les pentes des montagnes, sillonnant entre les arbres comme si la nature elle-même avait tracé leur cours au pinceau. Elles bouillonnaient doucement, transparentes comme le cristal. Au fond, on distinguait des pierres formant une mosaïque de couleurs. Rose, orange, bleu, violet, parsemées de taches noires, blanches et grises, chaque pierre plus belle que la précédente. Et les plantes, les fleurs, elles poussaient là sans qu'on ait à s'en occuper. Le jardin était le plus florissant que la terre ait jamais connu. Des fruits, des baies, des noix abondaient partout, colorant le paysage de vert, de rouge, de jaune, d'orange et de violet. Il y avait toujours assez à manger. Parfois, un seul parterre suffisait pour un festin entier. Il y avait des vergers à perte de vue. Mais aucun n'était aussi précieux que celui d'Héra. C'était là qu'elle passait la plupart de ses journées, à s'occuper de ses pommiers, de ses oliviers, de ses agrumes dorés. Elle aimait la nature comme peu de gens savent l'aimer. Elle disait sentir la terre respirer sous ses pieds. Elle jurait que les plantes lui parlaient, lui demandant de l'eau et lui offrant leurs fruits en retour, avec une joie pure. Elle passait ses journées d'enfance dans cet endroit, à tailler les branches, à remplir des paniers de bois de récoltes juteuses. Presque toujours, elle marchait pieds nus dans le jardin, aimant la sensation du sol vivant
et de l'herbe douce et verte sous ses pieds. Et lorsqu'elle ne jardait pas, elle jouait avec les Hespérides. Elles se baignaient ensemble dans les rivières, se détendaient dans les sources chaudes. Parfois, elle levait les yeux vers les nuages et s'amusait à en deviner les formes. Elle courait le long des rivières, se lançait dans des jeux d'attrape et se chantait des chansons tellement belles qu'elle faisait parfois monter les larmes aux yeux. Leur vie, là-bas, était paix, lumière et joie infinie. Mais comme c'est souvent le cas, ces jours-là ne pouvaient durer éternellement. À mesure qu'Héra grandissait, ses journées insouciantes à faire courir des feuilles dans les ruisseaux sinueux et à s'allonger dans les prairies tapissées de fleurs sauvages se faisaient de plus en plus rares. Ses frères et sœurs, les autres dieux, venaient souvent lui rendre visite. Après tout, elle était la sœur de Zeus et une déesse d'un immense pouvoir. Elle aimait profondément ses sœurs, mais elle ressentait une grande méfiance envers Zeus. Parmi tous les dieux, c'était lui qu'elle estimait le moins. Elle avait entendu parler de ses nombreuses liaisons avec des déesses, des humaines, des nymphes. Elle savait qu'il semait souvent le chagrin sur son passage, et en elle, elle doutait profondément de ses choix. Heureusement, elle ne le voyait que rarement. Elle passait ses journées à discuter avec ses sœurs, travaillant pieds nus dans son jardin adoré. Certains de ses frères la taquinaient, lui reprochant de ne pas faire usage de tout son pouvoir. Mais Héra ne s'en formalisait pas. Parfois, elle les utilisait. Parfois, elle ne le faisait pas. Et certains jours, quand elle était bien seule, elle s'allongeait dans les prairies moelleuses du jardin, le doux gazon dansant autour d'elle, les grillons chantant dans les coins secrets des arbres proches. Quand elle était sûre que personne ne la regardait, elle levait la main vers le ciel et caressait les nuages d'un geste gracieux. Héra pouvait les modeler à sa guise. Elle faisait apparaître des formes, invoquait de nouveaux nuages et pouvait même les faire disparaître d'un simple souffle. Elle possédait le pouvoir de manier le ciel, un don que seul Zeus partageait avec elle. Et bientôt, Zeus s'en rendit compte. En secret, il l'observa. Il la regarda vivre dans les jardins des Hespérides, la voyant sous un jour nouveau. Il admirait la façon dont elle prenait soin de la terre, la manière dont elle avançait chaque jour, avec un sourire paisible sur les lèvres, et surtout, sa tendresse envers les animaux du jardin. Héra aimait les animaux de toute son âme. Un jour, Zeus l'observa en silence alors qu'un oisillon tomba d'un nid, blessant son aile en chutant. Pour Zeus, ce petit moineau n'était qu'un parmi des millions d'autres, un être sans importance. Il s'attendait à ce qu'Héra passe son chemin, indifférente. Mais au lieu de cela, elle s'agenouilla doucement dans l'herbe, les larmes aux yeux. Ses genoux nus et l'ourlet de sa robe se tachèrent de vert, gorgés de terre humide. Mais elle ne s'en souciait pas. Toute son attention était dirigée vers le petit oiseau blessé qui battait faiblement son aile
et appelait à l'aide. Héra cliqua doucement de la langue, secoua la tête avec tristesse et murmura « Pauvre petit ». Elle tendit la main et cueillit l'oisillon dans sa paume douce. Au début, il piailla de peur, effrayé par sa main immense. Mais Héra, d'une voix douce et mélodieuse, le rassura. Elle ne lui ferait aucun mal. Et dès qu'il la sentit, dès que ses plumes frôlèrent sa peau, le petit oiseau se calma. Il blottit sa tête contre ses doigts et leva vers elle des yeux pleins de confiance. Héra sourit tendrement au petit oiseau, lui promettant de veiller sur lui, de l'aider à grandir, à devenir fort, pour qu'un jour, il puisse survivre seul dans les jardins. Et c'est exactement ce qu'elle fit. Zeus l'observait, jour après jour, semaine après semaine. Et à chaque instant qui passait, il voyait Héra s'occuper du petit oiseau avec une douceur et une patience infinies. Chaque matin, elle se levait avec le soleil et partait pieds nus dans les jardins. Là, elle creusait doucement la terre avec ses mains nues, cherchant des vers pour nourrir son protégé. Elle ne craignait ni l'humidité fraîche du sol, ni l'odeur terreuse et vivante qui flottait tout autour d'elle, alors qu'elle fouillait la terre noire et riche. Et, sans jamais échouer, elle trouvait quelques vers enfouis sous la surface. Elle les déposait dans une main, puis, de l'autre, elle faisait un petit tour dans le jardin pour ramasser les graines tombées dans la nuit, offertes par les fleurs et les plantes. Quand le soleil commençait à poindre doucement, elle s'asseyait près de l'oiseau et le nourrissait à la main, le sourire aux lèvres. Le petit oiseau picorait lentement les graines, avec tant de délicatesse qu'il semblait presque craindre de blesser la peau douce d'Héra. Et chaque jour, lorsqu'il avait terminé, il se blottissait contre elle, enroulant sa tête et son aile blessée autour de ses doigts. Il était évident que l'oiseau faisait confiance à Héra de tout son être. Et Héra l'aimait de tout son cœur. Zeus n'avait jamais vu une telle relation entre un être et une créature. Jamais. Ce n'était pas que les oiseaux. C'étaient aussi les petits mammifères, les poissons des étangs, même les abeilles et les papillons qui glissaient entre les fleurs. Tous les animaux semblaient aimer Héra. Ils sortaient des bois à sa vue, accouraient pour l'écouter chanter ou lui entendre murmurer « Comment allez-vous aujourd'hui ?» Même si elle n'attendait jamais de réponse. Et puis, l'oiseau grandit. Son aile guérit, son plumage lisse et brillant, il était temps. Héra se tint au bord de sa maison, le petit oiseau niché dans ses mains. Les larmes aux yeux, elle lui souhaita bonne chance dans la vie libre qui l'attendait dans les jardins. L'oiseau se frotta une dernière fois contre sa paume, puis s'envola, traversant le ciel jusqu'à devenir un simple point, disparu dans la lumière. Zeus, toujours caché, vit Héra essuyer une larme. Elle était heureuse d'avoir sauvé ce petit être, mais triste de devoir le laisser partir.
Zeus fut bouleversé. Voir Héra si vulnérable, si liée au monde vivant, lui serra le cœur. Et dans ce moment suspendu, il sut. Il sut qu'il voulait être avec elle, qu'Héra serait son épouse. Depuis longtemps déjà, les autres dieux disaient que seule Héra était digne d'être aux côtés de Zeus. Elle était belle, intelligente, et son pouvoir était le seul à égaler celui du roi des dieux. Leur mère s'opposait à cette union, bien sûr. Mais Zeus n'en avait que faire. Désespéré de conquérir Héra, il descendit enfin de sa cachette, bien décidé à la courtiser. D'ordinaire, Zeus n'avait aucune difficulté à séduire. Femme, nymphe, déesse, il obtenait toujours ce qu'il voulait. Alors, s'approcher d'Héra ne l'intimidait pas le moins du monde. Il marcha longuement à ses côtés dans le jardin, lui parlant, tentant de créer un lien. Mais il ne vit pas ce qu'il aurait dû voir. Héra s'éloignait. Pas à pas, elle mettait de la distance entre eux. Elle n'était pas intéressée. Elle souhaitait clairement qu'il parte. Mais l'assurance de Zeus, son orgueil, l'empêchait de comprendre. Il ne voyait pas ce refus évident dans ses gestes, dans son regard. Alors, à la fin de cette journée, alors que les Hespérides s'étaient déjà mises à peindre le ciel de leurs magnifiques couleurs d'or et d'orange, Zeus demanda à Héra de devenir son épouse. Héra recula d'un pas. Surprise, déçue, presque choquée par cette question soudaine. Elle avait entendu parler de Zeus. Elle connaissait sa réputation. Et une simple promenade dans le jardin ne suffisait pas à effacer tout ce qu'elle savait de lui. Elle le repoussa, sans chercher à adoucir ses mots. Elle savait que Zeus n'aimait pas qu'on lui dise non. Mais elle savait aussi qu'elle devait être claire, parfaitement honnête. Zeus quitta le jardin en colère, enveloppé d'un vent rapide, frustré, humilié. Il ne pouvait pas croire qu'Héra l'avait rejeté. Jamais auparavant, il n'avait voulu une femme comme il voulait Héra. Et ainsi, bien que cela fût profondément déplacé, Zeus continua de la poursuivre. La morale n'avait jamais été son point fort, après tout. Pendant des jours, des semaines, des mois, Zeus revint sans relâche dans les jardins, tentant encore et encore de convaincre Héra de l'épouser. Certains jours, Héra acceptait de marcher à ses côtés, le long de la rivière, et de discuter. D'autres fois, elle le chassait d'un simple regard, fatigué de ses demandes. Chaque jour, Héra se sentait plus exaspérée. Et Zeus, lui aussi, commençait à se lasser des refus constants. Zeus repensa au moment précis où il était tombé amoureux d'Héra, au jour où il l'avait vue s'occuper de ce petit oiseau blessé, lui offrir une chance de vivre. La manière dont elle aimait les animaux, dont elle communiquait avec eux, était unique. Zeus n'avait jamais vu pareille tendresse. Et c'est alors que lui vint une idée, un plan.
Il savait combien Héra aimait les animaux. Alors, il se dit que si lui-même devenait un animal, peut-être elle tomberait sous son charme. Une nuit, alors qu'Héra s'endormait paisiblement dans son lit, les pieds réchauffés par les crépitements d'un feu de cheminée, Zeus déclencha une immense tempête au-dessus des jardins. Mais Héra n'y prêta guère attention. Elle aimait le son apaisant de la pluie qui tombait doucement sur le toit. Pendant ce temps, Zeus se transforma en un magnifique oiseau, un coucou, et il descendit à travers la tempête, porté par les vents. Lorsqu'il atteignit la maison d'Héra, il était trempé jusqu'aux os, ses ailes lourdes, presque incapable de le porter. Il s'écrasa sur le rebord de la fenêtre dans un petit bruit sourd. Le cœur d'Héra sursauta à ce bruit inattendu. Elle se leva de son lit, écarta sa couverture tissée et porta une main à sa poitrine. Elle marcha jusqu'à la fenêtre, inquiète. Et là, sur le rebord détrempé, elle vit le petit coucou. Ses plumes étaient en désordre, tout son corps tremblait de froid. Et en un instant, la garde d'Héra tomba. « Oh, mon pauvre petit !» murmura-t-elle d'une voix douce et mélodieuse. Avec encore plus de tendresse que lorsqu'elle avait recueilli le moineau blessé, elle prit Zeus, sous sa forme d'oiseau, dans ses mains. Elle ne pouvait pas croire qu'un oiseau ait pu voler dans une tempête si violente. Touchée par la détresse de l'animal, elle lui promit de le sécher, de le réchauffer. Elle traversa la maison et s'installa près du feu. Avec un linge de laine, elle entreprit de sécher chaque plume, une par une, doucement, patience infinie dans chaque geste. Son toucher était si délicat que Zeus eut envie, un instant, de reprendre forme humaine et de lui déclarer son amour. Mais il se retint. Quand il fut bien sec, Héra le plaça contre elle, niché contre son cœur, espérant que la chaleur le réconforterait. Zeus se blottit là, heureux, tandis qu'Héra, la voix douce, lui racontait des histoires, pour lui tenir compagnie, pour l'apaiser. Le feu crépitait à côté d'eux. Et, sous le regard des flammes, dans la lueur tranquille du foyer, la déesse et l'oiseau trouvèrent un peu de paix. À chaque mot qu'Héra prononçait, Zeus tombait un peu plus amoureux d'elle. Et Héra, elle, se sentait de plus en plus liée à cette petite créature qu'elle tenait contre elle. Elle passa toute la nuit à prendre soin du coucou, à le réchauffer, à veiller sur lui avec amour. Et lorsque le moment arriva de le laisser partir, Héra hésita. Elle décida de le garder près d'elle encore une nuit, au moins jusqu'à ce que la pluie cesse. Mais alors qu'elle posait doucement l'oiseau dans son lit, il se transforma. Et devant elle, debout au pied du lit, se tenait Zeus. Héra resta figée, les yeux écarquillés. Zeus, doucement, lui parla de nouveau de son amour. Il lui dit combien elle était belle, combien il admirait la compassion infinie qu'elle offrait à tous les êtres vivants.
Il parle de sa puissance, de sa grâce. Et il jura qu'il ne l'empêcherait jamais de faire ce qu'elle aimait, de suivre ce qui rendait son cœur heureux. Héra, troublée, écoutait en silence. Elle savait qu'elle avait été trompée, et elle savait qu'elle risquait de l'être encore. Mais au fond d'elle, elle savait aussi qu'un jour, elle devrait se marier. Et peut-être, était-ce une chance d'unir sa vie à un homme qui l'aimait aussi profondément que Zeus semblait l'aimer. Alors, cette nuit-là, dans cette petite cabane bercée par la pluie, Héra accepta d'épouser Zeus. Ils célébrèrent leur union en secret, au bord d'un lac lointain, loin des regards, loin de leurs parents. En cadeau de mariage, Héra reçut un arbre aux fruits merveilleux, des pommes d'or. Elle planta l'arbre dans son jardin, là où tout avait commencé. Et chaque jour, ou presque, elle venait lui rendre visite. C'était son bien le plus précieux. Elle était reconnaissante de pouvoir passer tant de jours sous l'ombre paisible de ses branches dorées.